Boso sa, semper nos ta innovativo, creativo, semper nos ta pensa outside of the box y bin cu algo super, super great. Cu hopi biaha hende ta wak y ta bisa, "Ok, con esaki ta bay?" Ora nos subi caya ta super bunita y aki nos a bin cu e tema forsa. Y nos ta bay laga e persona mes encargo di e bunita proyecto aki, esun cu a bin cu idea, e brainstorm, e cabes tras di e bunita paña cu boso a wak awe na costume reveal di nos di Empire Carnival Group, cu ta Sila Wever, y lo duna mas detaye y precies kico ta forsa. Esaki ta nos forsa. Esaki ta forsa. We move. Concepto di Empire ta cu tur aña nos ta bin cu algo innovativo, manera Janice a bisa, creativo, algo out of the box. Nos semper ta pensa, nos ta bin cu echt brainstorm, bin cu tur e detayenan, si bo wak e paña di cerca, tur cos ta customize, tur cos ta diseña cu proposito y tur cos ta pensa den un team grandi, kico nos kico ta nos mensahe pa carnaval. Y aki nos mensahe ta forsa. We move, so hunto nos por haci hopi cos. Move in the sense of move den sustainability, pa nos ta mas sostenibel na Aruba. Move pa nos ta mas hunto, mas uni como comunidad. Anto, den nos mensahenan, den full carnaval, tambe tin diferente mensahenan cu nos ta bay saca. Nos tambe tin cu paña recycle, cu ta jeans, cu ta algo nunca asina caba den carnaval. Desde aña aki, den 2027, nos ta super, super excited pa wak, pa pueblo full Aruba, wak kico nos ta bin cune y un mensahe super bunita. Paso forsa, ta paden di nos, y nos tur mester forsa pa sigui dilanti. Anto, mi ta kere aña aki, otro aña, anto, nos tambe bin cu algo hopi diferente. Bo por bisa nos ta un grupo toch mas chikito cu otro gruponan, nos tambe ta ongeveer un 600 persona. Nos tin un wachtlijst basta grandi, hende cu join nos. Empire ta conoci pa un grupo di ambiente, un grupo uni, un grupo cu ta focus riba detayenan, bo ta haya bo tumbler, bo ta haya bo wire, bo paña customize manera bo kier. Dus, e atencion, e servicio cu nos ta duna, nos ta keda bin innovativo den tur loke nos ta trece y mi ta kere cu den 2027 nos ta bay un diferente, dus e tambe ta, nos ta bayendo all, all out den 2027. Mi no por duna mucho detaye, paso nos kier toch laga hopi cu sorpresa, pero keda pendiente riba nos social media, wak nos riba Facebook, Instagram, y nan nos tambe keda post sneak peek pa boso wak kico ta pasando y full e journey di awor aki nan te cu 2027.